musik nami. Grabe, grabe. Halay daw masirsirhan namin. Atap, pokon panogolan. Pokon suhut siya bolo na ni pestaon. Songon din na matuwa marboda no sakalan marulo do piti atapian. Janah marmulo do na namadear itong atongat ni pargoluhon ta. Aseben hammalo bay par musik nami gonrang mula-mulain. Terima kasih mga panggual nami. Sioldo nami marsomba. Kubani Tuhan siop kup jana Tuhan si bagoloh kita. Halan hambani doha ganupan mula ni na madear. Nadap igundang hita gundang mula-mula. Halan ay marulu hubani Tuhan tado. Siol manombah hanami haganupan. Ben hammau se gondrang sombah sombahin. Terima kasih mga panggual nami. Dumatongon ni gondrang sombahin. Manungun elek dumarboru asi sombah martondok. Sioldohan nami ro. Mantopot kon boru nami. Halari sadia do haganupan. Tatangatur ni horzaon. Anggolang dong boru nami on. Lang south pestaon. Halari hita haganupan. Halari do maizor sisir boruta. Age pesadon situasi di tempatta. Tapi roh maita mantopot kon boruta. Mangelek boruta. Lobe dohita elek parboru ase sombah tondong ta ase sombah baruta na martondong ase ben hammadakam gondrang ben hamma tortorni na mardomu huzai tolu saundulan. Matongon. Malas maur na siyam, bauru namin, kung namin pokon mangkela namin hanggang huban. Genre namin mangelek na siyam. Sehat hanggang huban. Terlebih tokin nari margogo na siyam, magkobaskon, forja manas nurta bani sadarion.
terima kasih ma panggual nami. Dumatongon rohan nami mangelek baru nami. Halani botoh ka nami do. Baru nami on do. Bonanya nami on. Sedia do si botoh iza luluan si botoh italaga. Halani ada kam tapi halani do marohan nami mangelek baru nami. Siol do ma baru nami on. Roh manombah tondong ni. Halani ay benham mahoma gondrang nomor 2 bekam ma gondrang Sitalasari. Halan siol do ton baru namion. Roh mandopakon tontong na mamariton tortor on. Halan sisokon hata di nama tua. Elek marboru maningon sombah do tondong. Halan ay panggul nami benham ma gondrang Sitalasari. Halani dong pe panorang ta dong do waktu talang pala ke bebet kita be waktu sonari kubadi nesiam baru nami soon pokon sanina nami atak nasiol siya menortor pokon pengantin izon tentu ibereh nami do kesempatan lo mangolop kon haganuban halani adong pe panorang ta sekitar 10 menit nari untuk menortor izon nasiam baru sonaha pangintuan nasiam sanina nami izon
Walang kakuhita hagi di pedong corona, tapi tetap kita kahita protokol. Halanya idah kam permusik nami. Siol mahanami humamangolop kontor-toron. Siol dah humum paniaran nami si Marmata, sunay ke baru nami. Ya, lo mangarahkon manortor pokon hasoman ni. Benhamma tortor namardomu huzai. Horas. Ya, halan edong si Paimonta, kita hagadupan on ay konrang tortor ni hasuton na begoran yon. Holi dong pe panorang tama nortor kita hagadupan pokon hagadupan sa ninata, pokon hagadupan si kutatta. Asa huwa din na siyam si kutanami hagadupan. Nalangdas o pe ijon, ponadok ijon, walang sukun-sukun hur na siyam. On tortor ni suhud siya bolonan na biyon na songon Tuhan ni Gonrang. Halanyay, dong daholi panorang tarup manortor, haganuban sikuta, pokon hita haganuban sanina na marpariban bani pesta on. Sanay matuga-tuga nami, kubanin na siyam para musik nami.
Ben siyam malabe tortor na girang, aha makikir na mordo mo zay, adong bisik-bisik na kunay iboge nami hamba ni boru nami. Siol hanami menortor na girang tokin, pay mamarhobas tokin na rehan nami manifestaon nini. Halane dong pe memang panora idah kanami jam nami, dok do pe tenggang waktu, halanay ben siyam musik na girang, sol marzokit kan tokin boruon untuk pemanasan lo marhobas tokin nari. Ina, hehe, iya, mundur Bapak Ina. Oke Abang Kanteng, Abang Saragi ya. Mula-mula Iya, on di tortor rumahku, pemanasan Bupati Boru. oh Ah, Abang Kinari, Kanteng, lo marhobas gogo. bersirok buge Kinari, bersama, horja. Mambai Foto dalam nami hagan. sirbamu, Mambai dau hampir lupa diri, Mambai dau hampir lupa diri. Iya, hita mo to kung suhut ni pestaon. Suhut si Habolon ang si Marmata. Suhut hagadugan si Marmata. Tanda mo to hita pergotong na margulang on. Si Sada Boru hita ijon. Hita hagadugan si Margotong. Alalay, hoy do ma arah ko na siyam pergulang na isang pista bay. Kalau marjokit sa konboruta, nalaho pemanasan sa Kinari lo mga dok kontestan na ijon. Gundul terbayang-bayang say huding hati, Mahaga lupa kenangan manis borgin parjuka. Na siyam po taon namin, arah ko na siyam, kailanan mo ano, ulang potes na siyam, kumang po taon namin manortor. Sabi laway na ay arah ko na siyam na, ano, o, kita po, tumang manortor, lain namin ay lang yarakon. Halo, arah ko na siyam, laway namin ay, arah ko na siyam, makailan namin ay. Iya, ase siap-siap na siyam tondong namin. Tondong ni Hasuton. Tondong jabu namin, si Boro. Untuk kinari lorong mahan namin manomuno muna siyam. Ase manriyah mana siyam tulang. Ada siwal matogun na rumah taon. Ase na siyam tondong namin, tondong jabu namin. Purba si Boro. Tondong pamuhus namin, Girsang. Tondong bona namin si Payung. Tondong namin, ada hukuk pokon sinaga. Tondong mata na rin namin Purba Tanjung. Tondong mangyut namin, Girsang pakon Panjaitan. Tunay ma, hatasambah namin uban siyam tondong namin. Pemanasan na ba din siya di ay naloh marhobas tok kinari pesta taon. Kita kanupan sa nila namin po kotong panirian namin
pon baru nami sa tokinari mga alawalo mahita bani tondong ta tondong jabuta siboro tondong pamupusta girsang tondong bonata si payuk tondong ni tondong raja guguk pakon sina tondong matanyari purba tanjung tondong mangihut girsang pakon banjaitan panggual nami halane siol man nami markobas makobas kon horsa maras naman sa darion ben hamma gondrang hasahatan niya kama panggual nami horas matongon horas